Bon, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wandzani wa djamalifu ikao nganyi harumwa ye dunia kamili, ngamnidungao tsimsalimuni. Hata ndjoka utekeleza na kaulu yahangu yanu, neze falsafa na zipanga ridjeri hadisi kinantsi, amrenge ushabashi. Nipvehe owafati no mhono wa shanga wahangu na mze wahatru ikao mze yakaurandza, mze yakana courage, haku, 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 haku yakana courage, intsongeza harimwa daraja ya wakati ya mada unu, uneshelezeza makati ya ndraya hadja mbapvi hunu, harumwa wakati wa tumu, hanengelelea makaulu, makaulu yao mongoni mweze ndrongoo ikao zikantsi harumwa le djofu la mola hangu na hikima hangu, ngami hanalize e Ulaya ne Komori. Siku mongoni mwa siku, wa Mungu yadjo msamihi, adjihundru harimwa wakati hunu Farantsa, akafungulia pvala Strasbourg. Tsishiya telefoni, ngami pvanu ngamfunguo, tsishiya telefoni yangu yasone, tsihundru ola zuki watru, Papa Feitar de alipara. Tsirenge apeli pvala, tsihundru ola nde mze, hamba ukaya, bo swabahu ndzonsa. Tsamba, enga we handa, wami pvanu Papa Feitar wantsika fula hunu ndzonsa. Ok. Tsiroha tsirantsi omfunguo ili nende narenge mze wahatru, nimwaswilishe omahala yakahandza yende. Bahi baada ndju garini hamba ukaya bo swaba. Nambiyo ndrongoo. Wandru waka wendji hunu. Na tsidjuwa tsambiya CDD, yarenge telefoni ya upare udje unipvehe. Amhambiyo. Emanga inu, inu université ya kamili. Eni mndru yadja pvo manga pvanu. Shitswa shahe shatsubuha, yaelewa daraja yahe namna wanadamu waenshiyo, ilo tombe kana kuparo buha shitswa shahahe hata ufa hahe. Tsamba namnadje. Hamba ukaya, bwe matso ho angaliye, pvo 4 heures du matin, wisha wona wandru wende biyo, ila taratibu yoka ngwandzo watsahe mahala wafanye ombavu za hazi. Badala uka walale wasiuhe, ngwendo ze mbiyo ili wafanye hazi. Ila he mwanadamu mwendza ankili ye udjeleza, uka hula rika ulala revura marongo, tsasi ngasi obligé, 4 heures du matin mndru yadjuhe, apvo itso usomesa e dunia kamili. Mndru hama nduwo, yanipara yenda yanambiya makaulu hama ndao, ya mitihani, makaulu ya hikima, tsina paro djuwa nimdiwaze. Pvenge mze wahatru, Mbe Mmadi, Djabir, kawe udjulihana, heshe simu, sha mbaba Mutari, ufariya kiana ne dunia. Baada wahenda, ngam amini yokaya, ze conseil yokaya, ukaenda daraja, uone mwana haho umnikezo, hula tso shinda utarushiye mwana haho wemwona hondziani, ze ndrongoo izo ngam amini yokaya, ndesha tsongeza raja, arihabili owafati waho, e dunia maislamu pia, umala wadjukaya, wene mbiyo, wadje Ulaya ya mwiso. Wantsi wanaziwana, harumwa tarehi ya midji mili, omdji wa Mnungu no mdji wa Batu. Unu wafati wahe midji yo mili, ni aminiyo yokaya midji yo, ngwadjo hena mbiyo, ili wende walahe mze wahatru, ngwadjo djeli arona ndewa. Elenge, amrengo shoba shinu haku haku, nipvehe mwana tanga hoye mwanashe watru. O Mahamudu Wamba Mmadi kao, ye uyenshi Nice. Wo mwana actif, yukaya heni trengwe. Djeli ukaya nyi wananyasi mlio Nice. Na mwone daraja ukaya mwonese udjisa ye mwananyasi. Mwonese udjisa, motro mtiti. Sha kapvatsi trengwe lilio Nice yapvo. Emna mwana hahe uwo yatsukaya. Mimi heni événement ilio Nice. Reka ya wafati, reka ya sakara, heni wakati nadjihundra Nice, apvo mi tsomhundra Mahamudu, bo mnyawe nge ho trengweni hula mongoni wanadamu walo wandazi. Événement mwiso nadjihundra Nice, événement ho wananyasi kao, efamiyi hatru yapvisiwa harumwa mdji wa Nice, tsika iho kadombili, na wo Mahamudu, nge mongoni no wandazi kao, wakaya, wepvi nge omdji wa Nice. Mrenge sho ba nifanye appel yinu. Mtsahe emwana hanyu, mrumishi wa hanyu, harumwa mdji wa Nice. Haswa tanda, de djera la Mahame lilio Nice. Mbaba Mahamudu hafariki ne dunia. Na muhundre daraja iyo, hanyu ntsi pia, mumtsahe, heni mbaba hanyu yalio, na heni mwanadamu ikao ngena numéro ya Mahamudu, nafanye muhemu, yanikeyo, nipare mwanashe watru, rimwendelee ho marangani. Suala la pvili, litsofana na ilo, apvo risarende ho marangani, Mngu udjo djaaliya, ike hapara djumbe, yende yahundre wazee wahatru, walo iho ka Mngu hawakubali miswamaha, Mnyezi Mngu yadjaaliye pvahe, Mnyezi Mngu yamkubaliye mswamaha, insha Allah, ike izo rafanya hunu duniani, zende harimwa daraja ukaya Mnyezi Mngu harisamihi, ze madhambi rayafanya, re mahuu re matiti, riwaswili daraja ukaya rende dja bafuta ndjeo, harimwa daraja uke madhambi, Mnyezi Mngu ye mrodjo yarisamihi, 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 ze taabu ukaya rizifanya duniani, yariswalitishe no renda ndjema biidhnillahi karim. Epvi nge, le suala langu nakahandza nilitekeleze pvanu. Tafauti ya mwanadamu Islamu na mwanadamu kafiri baada de swala, ndeni makati yokaya kahasa para djumbe, si Maislamu, si ulekeza, rimtowe maquillage yakaha kaya pvaha, rimtowe ze nkudi zo mafuni, rimngaliye heni mbaba hanyu yalo namna objet ikao, idjo kiri ra mbere, ra nkame, ra harene, ra izo, zitolwa tolwa, ziwaswilishwa daraja ukaya mwanadamu, hende mndru ikao, mrahafu, kadjabaliya mba hindru, wa perruque hapvulwa zo, halatsiwa zo. Pvi nge ndrongoo hama nda izo, yo nde tafauti yahatru ne makafiri watso mamuumini. Makafiri wao kinyume yahayo, uvaziwa costume, watrilwa cravate, wadzihandzwa nguo. Leo, wandzani wangu, wajamalifu, watukufu ikao ngamnidungao. Mongoni mwe she sinde sha mwanadamu Islamu, nde yapvandra pvo ho dingoni, yafalikize kweli. Mongoni mwe she sinde sha mwanadamu Islamu, nde yakubali yokaya ntsike mhadazi, ntsike mtswayi. Kwezi hata kwezi. Le kafa dziro ladjiri harimwa mdji wa Salimani, usiku wa juzi. Sontsi pia heni mndru honesa emaoneo yahahe. Bien sûr, ngapvo wakondani ukaya emwana nyasi pvanu kedjabidi yawaswili daraja heli ila. Ngapvo siraona ukaya eshapuse mwananyasi yafanya ndrongoo hama nda zila nde ze misère, ne heli ikao ola mndru yabidi yake mwongozi, yadweshile mwanantsi, katsushile mwanantsi, sha ngu fanya izo yandzao, ngazipvusawo mwanantsi hawaswili daraja heli. Leo zila zidja. Sha sisi karitsumashe ze mo zahatru, yahe vision yahatru izo raona, nizo rizisouteneo. Leo, ala kulli hal, mwananyasi hende haulwa hafu. Haralwa hitswa, eka etsokaya, leo idja daraja ukaya, mwanadamu halala hadjifia, kudja poresha procureur ya umndru tsoka yontsi ya umndru wa famille yambo ukaya ngapvo bule wa enquête. Lande sherada sha Mungu, Mnyezi Mungu hafanye Izo yakahandza, djana shiumbe shahahe, shiumbe shahe shimrumishia, hata wasuli daraja, ukaya hatamani, ukaya shiumbe ngushirema. Mdru udjo ufa ho malaloni, djali uka mdru udjo ufa ho lopitali, djali uka mdru udjo ufa ndziani, mdru udjo ufa harumwa ajali. Leo, zeno za hundra mwananyasi. Ndemana nakaundza nuzise kaya, ndrabo harendwa ada. Mwaye mwananyasi, si kapvatsi mdru udjo shinda mfanyeni ndrongo. Kamtsokubali mwamba izadjiri. Hanu urenda mrudi mrende malaba, mrende wandru kao kwatsina ankili wafikiriyo. Kwatsudjuwa heli ye dunia ipvirao. Mwatsoamba ze kweli, hana henu wakati mtsodja mtsorenga Wakomori pvanu. Oh. Pvanu nyinyi mwamba mdja lekoli bo procureur waka umsomesani. Wahundru wazee wahanyu waka ulime mna muhogo wao. Wanu, la plupart yahanyu wazee wahanyu ngwao na muhogo. Sababu mrengo za nkili za wazee wahanyu izo, wao mwarede ama wotsi wanadamu walio na nkili, na wamtiani likoli wamsomesani. Sababu ala kulli hali, mrenga ukaya watumao ze mali zinu wasomesa wana wotsi wanadamu walio na nkili. Ngaramba usa swifi. Na mrende wo wamrema uni makotsi, mwarenge mwafanye masewe heli iyo, mkedjumo wa bali ya ndrabo ze heli iyo, sha hini mwanadamu wono ukweli, urambuwe ze ndrongo yo, uwelewe ukaya hadjwandza wake mabadiliho, uwelewe ukaya umwendo wende ule harumwa Komori, kotsi na salimina ne Komori, uka mna udjo mtsodja pvanu mtsorenge Wakomori pvanu mtsorite harumwa cercle mtsorambiya ndrabo pvanu hata bahi ala kulli hali. Kwezi hata kwezi. Ike wakati wandru wanu rawe identifier edini yao waiamini. Kwezi hata kwezi. Mafundi makubwa, ikao ngamdjo hamba ze ndrongo izo mwaengelelewa harumwa ezitswa zahanyu. Ike djadjo wakati mwaoze zila djumwa ikao ngamsomesao, mhao pvala mutubu haina djumwa, mweleza ze ndrongo, yani hatwari ilo na harumwa ndrabo, mwanadamu Isilamu wambo ndrabo, mwanadamu Isilamu wono kaze kuni nda zila sha ntsi ngo usukutu na be ndrabo zinu, ewo mdru wowo nge mdru hende ne harumwa Usilamu hao. Epvanu Usilamu ndo ukaya leo, ngasi mwezi wa maulida, rido pva ze nkandu, no tria ze chake, rido enda rekantsi harumwa ze mbanga, ramba pvala ngariswifo mtrume na mtrume haka urema ndrongo za heli, wotsi no mwendo wa mtrume. Kwezi hata kwezi. Mdjaza, heni usiku ngamdjao mwamba ngariswifo mtrume. Wema nari mswifo mdru yakana mwendo mwema. Yaliyo mfano harumwa edunia. Wandru wao wamba uze ze batani izo pia wamba uze ndrabo izo, mtrume kadjakana ndrabo, kadjaka ukosione ndrabo, kadjaka urema ndrabo kotsi. Mtrume kadjaka urema ndrabo kotsi. Haka wayeshe yoka hadjitengwa na ndrongo zo kayambe ndrabo. Au yareme ndrabo kotsi. Wamdru ze ndrongo zahahe, zarende ha mfano, ka nyontsi pia mwezi Hamada unu. Kamwendo mwekantsi mwezi ndezi itswa, na muidentifie ze dini yahanyu. Mwambe ba dini ndasi maisilamu ndo wandru ko mwezi unu si uka harumwa ndrongo zo kariswifu mtrume. Sha kapvatsi dini ndrwadji, ikao, wao ufanya ndrongo hama nda zinu, kwezi hata kwezi. Sidja pvanu, he, ndi wandru wanu warenga ndrabo wazifanya hama madji, ani madji wanu wao. Wazifanya hama ndeshe badasha wafanyao. Epvanu pvanu ndrabo kazina mwiso. Epvanu pvanu ndrabo kazina mwiso. Bale anketi yinu mbungufu. Ebale anketi yambwa ngefanyiwao. He mwananyasi Muslimu, mwanashe watru. Ebale anketi. Ridjuwa kayila kedjadjo fanya anketi ya mdopvi ya Fahad. Ono. Nde anketi ya Fahad plutôt. Ya Fahad wambo kaya, emdru tso iwa djuwa mvaza madjunia wadja wafanya scénario iyo. He. E anketi ya Muslimu. E anketi ya mdopvi ya Bapale. E anketi ya he mwananyasi, mwanashe watru. Aimani. Zenu izo kamna uzifanya, wala mwatondowa, Wanadamu waone udje Msalimani Itsandra ya fanu, mwa mtondo wanadamu waone, lende mana mwakaenda ze mbio, mwambe ngamwendo ili wambeze, raha mwedjamba ze batani izo, siko mndru yakulinda ukaye zilo na mafudjari, rumilo na mafudjari, watsona dini, wayiamini, wo kwazidjofanya nozo ka wanadamu wambe mashallah. Wo ze tabia zawo, tabia mbungufu, zitsiyo harimwa dini, bali hata wanu warirumao, wamba wo wanaswara, ushinda wapvirilie ubinadamu no uhayati. Ushinda wapvirilie ubinadamu no uhayati. Asumani yetsi mdjumwa harimwa e dunia rilo nayo inu, Emmanuel Macron. Na hasekula mshele ambe, emndru yafanya izo, darengwa inu ntsi ka woste e mwanantsi, wamrenge, wamnika ze hukuma zahe, wamfungu mezi 6, wamwitiliya. Uka ula mwanantsi yakana kolera yahe yakaniyo, yatowe kolera yahe, oui. Ono. Nyinyi mwamba unyi maisilamu. Ono. Mrenge mumu wahafu, mumrwahitswa. Basi lo nono, tsimwishiya leo bado tsitsamwa tsiufa. Ngo qualifié mwananyasi ka la katili. Ono, la katili kutsu oze bo nono wambe wanadamu warwahitswa e mwananyasi wazi confirmé ko wananyasi wa mwananyasi wala holwaya. Yaone makatili ya daraja za dju. Sha tsi nde mwanadamu, yakantsi yatsunda mwenje, yatsunda memri ya hala, wundu waripuse, wundu wapuse we mwanantsi, watsustehi mwanantsi. Wundu wapuse we mwanantsi, uka leo yadjo yafanya ndrongo heli yo ya éliminer mndru ikao katsu rendre service le nation, yaone ka ngapvo udja mndru yadjo ura mwanantsi. Nono na mratsi mtsihada wanantsi, ba pvanu, ngamwamba ngamdjuwa mlizo, ba ninga wanadamu walo watuliya za hikima zao, wakati wamwangaliya oni, ani, wasikitisha wo madjofu ya moyo yawo, ka wanadamu wamba wazaya, ngwaona wana, ngwalelao, wundu wanadamu wanikao, ani, exemple mbi, hosoni mwe le twaifa. Watsuele wakaye kolera, waswili mwanantsi, uka leo waswili mwana wa maha 24. Au maha 22, waswili daraja yambe mndru soi-disant président de la République, yamwaswili, yamdjuruhu, yamtwendza za kilemenguni, ya madaraja uka huzamba ka mapuchari mararu ya ndji yakandza ndje hombani. Umwanadamu kaungena kolera. Wa? Utsi mndru yakandza yambe ngwandzo uwe mndru ya duba, haye yakahiba, yakawiba télé. Sha wonde mndru muhibiyo emaesha mshindzi yahahe yabidi ne tama yahe ya maudu. Linu katili mwidzi kuyu Asumani. Huka wonde uhibiyo emwanantsi emaesha yahahe yabidi ya heshimaha, harimwa undro na stabilité Asumani nde wibo. Ukatili yabidi yadjuruhilwa harimwa daula, waliyo wanadamu ikao ngwandzao mabadiliyo. Oui. Wananyasi waliyo harimwa edunia, waswiliyo daraja ukaya leo ngarionao, ezihundrao o Palestina, eka riwaswili daraja ukaya, ngariwaswiliyo daraja ukaya, waremwa mizinga, waremwa mizinga, wadjuha, wana wa Palestine, wawaswili daraja ukaya, wao saidiye le twaifa lalikozao, waende daraja wadjuruhi wandru wadjuruhuyo. Apvo leo ngaridjo amba wandru wao tsi maisilamu, yale makatili, yale mayahudi, no. Mkera ni baba no hata usilamu. We mafundi watru ngwarambia ukaya, mtrume wao wana zijihadi. Ijihadi nda zinu. Ono, ijihadi nda shinu, karina udjuwa riwane mpanga za zono, nde na, ndeni. Ani, ijihadi za mpanga, izo zende harumwa makati. Jihadi rilo nisho, jihadi sha makalima. Jihadi rilo nisho, jihadi sha usubuti. Kale una kaulu yahatru yanu. Katsukina za ula rimrongoza, uharengeze ndo hata mashoni ngufanyo zo yandzao. Omhono ngedjo udjo ukiri rumia omhono no bora, riwaswili daraja shila ijihadi shahatru rishitimiye. Kwezi hata kwezi. Fanu yetsi katili bo nono. Ne djama nono. Fanu yetsi katili. Wo mwanadamu ikao handza yawane ijihadi. Harimwa ntsi yahatru irengwa ni mafavalu. Ntsi yahatru irengwa ni wandru watsona dini. Kwatsurumia dini ya kisilamu, kwatsurumia dini ya kinaswara, wabihanya ze ndrongoo izo, warisankada harimwa daraja kakapvatsi mba wandru wanu watsurenga warikadamiza. Eni udjo hundra ishwabaha. Haritoleya wandru wao. Ngamliozao djana, Komori nde harengwa ni Bob Denard. Djana Komori nde harengwa ni Bob Denard. Bob Denard, baada yarengo wandru wazee wahatru wakayao, waka udjitwaliza namnadje, waka udjitwaliza ukaya wane na Bob Denard. Wadjaka umba mamba. Ono, waka assassiné wanantsi, djahili ya Asumani assassiné wanantsi. Waka ushangaza wanantsi, djahili ya Asumani yashangaza wanantsi. Ono, Bob Denard yakayao, afanye djitihadi, yoka yakadamize ntsi, waka wazee wakana hikma, warumia ze hikma zao, wafanye nizofanya, na wo waka wadzima harumwa daraja ya utulivu, ne mahaba ya hiye ntsi, namnadje ridjoshinda risauve ntsi yinu. Ono, wafanye mbapvi washinda, leo ngaramba ukaya ngasi hure. Asumani kadjodjo ambe nge perezida, eke wazee wahatru kwadjawana ne mbeberu na Bill Mapuzi. Leo hadja harenge, hadjikadamiza, hadjimilikisha. Nguri djabari, nufanye izo yandzao, ne maswilaha yandzao, watsina maswilaha ya hiyo. Ne makari mwambia wona. Wao ndo wazee wahanyu, wakauwana ne mbeberu, wakauwana itafauti ilo na Asumani na Bill Mapuzi na Bob Denard ndazi. Ono. Wao ndo wazee wahanyu, wakao ndo wakauwana daraja ukaya wawane na mbeberu hata wamtowe ndzia za ulemenguni yatsike Komori. Mwenyezi Mungu hawapva kibali. Leo ridja, rirengwa ni Mkomori hama ndasi. Ramba oye Mkomori hama ndasi. Rakamba kayi ngena dini hama ndasi. Rakamba kayi Isilamu hama ndasi. Warenge ndrabo waziheza ndo bendera, nde beramu ndo djimbe la twaifa walihezao. Ndrabo. Warenge ndrabo wazirenge uka ndo uradi warao. Na mwende mwazime maulida Barzanji yo mwezi unu. Mrenga omwenda mwesoma, mwedjiranda ka nyi maisilamu, nyi mama mu'min. Ono, ngariswifu ye nabii. Ono, mdo amba ze ndrabo izo, babese izo nde zidjo ukina zo wanantsi. Hoka wambwa izo zo mtrume, omwendo mtrume yakanuo, itsongeza uka ilitia nuru harumwa masiwa, omwezi unu. Ono wandjo midjini no isufi mtrume no sterehi no, ono, yazalwa mwezi unu nguparwa nanya, wende izo ndrongo izo pia zionese, izo tsi ndrongo zo katsi ufanywa mndru djau. Wo mndru ikao, harumwa dunia haonese, uka wo tsi mndru wa ndrabo. Wandru wao ndo wadjo wakantsi yapvo, werenga ze bahasha, no renga ze sashe, no renga dji, ari pvalala maisilamu. Ono. Ebe nge wazi, wahanyu, wemi hankodo anda uwa wane na Bob Denard. Mwenyezi Mungu hawapva kibali. Sisi nde riwanao, ne Mayahudi wahadja warenge Komori yo, wairendao, zaka zirendo, watsona dini walo, niyo ngari wanonao. Kamdjodjo mrikalifika, si makatili. Kapvatsi tabu. Wenge kando mwendo wa ukatili, wandru wanaona ubaruzi lo makatili, wabaya hatru watsonge Komori, leo ilo Komori, wo makatili. Sha ngari warehemu we makatili yao. Mwambao uka wo makatili. Raili mkalifie, fanu yoka yo katili, na mkalifie wazee wahatru wakadjumo panga, maendeleo, na taratibu indri niyo shinda rihime riwane na Bill Mapuzi, yo shinda riwane na Bob Denard. Panga, bien sûr, wawe yakana pucha riela kautsindza itse, wandjo yatowa, wako yatowa makati. Bien sûr, wakana risasi, ni yakana flèche, yakahenda nkali, hakahitowe makati yao. Leo ze flèche rilo nizo nde makaulu yahatru ne détermination rilo niyo. Leo e flèche rilo niyo nde ze sura ndjema rilo nizo. Rudjo subuti ridje rime harumwa ze nyido zinu. Rime mndru djo djo ahime angalie mndru yahima. Tsi ndo wandru warenga entsi yahatru, wandru wafikiri washenzi, wahimo pvala, no koha, ngwatsi ngoshangaza wandru mndru yetso undja pvala mndru ngutsora mbiyo. Ngarimo riwane na wanadamu hama ndawo. Watsona dini, watsona ubinadamu, watsona mila. Ze ndrongo izo pia wazikadamize. Ebe nge yapvo kale wo ngangu ngedjoka udjambwa si makatili. Ono, ebe nge si makatili. Sawa ne wabaya hatru wakuwana na Bill Mapuzi. Ono, ili yalawe harimwa Ikomori. Sisi ngariwanao na Asumani, ne djamaa Asumani, ne she djamaa, ne she nya Asumani. Ngariwanao nao. Heni taratibu yoka ngaridjofanya ili, hoka riwarongoza. Nafikiri ino fasili. Maha minane zaidi ya maha 10. Wanadamu watsoka djuma urongowa, no rongowa, ewe. Mrakeke ishiliye wanantsi. Wahamba nge yapvo wanantsi. Maudu ngamfikiri uka mwanantsi yarongowa, yarongowa hata pvanu mtsirenge ka sisi rongowao. Pvanu sisi ndo wanadamu ka ngaridjoka wauniye Komori, izo ndrabo. Sisi ngarifanyao, ngari conscientiser we mwanantsi. Edjo kaudjuwa ne lebwe, yafwe lebwe, woka mna humwona ngarimwambia wone. Inde mana kanga mpowe mamilisi, wado udja we bloquer ze live zahatru, ili mwanantsi yatsidjo waswili daraja kayeshiye zo rambao. Ngasina rôle nkuu hasontsi pia bwana wandzani wangu. Mwanama Bolt, mwanama Fardin. Ono, wanama ikao ngarirongowao. Narijadidishe ze ndrongoo zinu, kanga amini ukaya, eni udjoka, mfano la komru yaka umwe, la komru yaka umfikiri. Wallahi sa djoka pvandridaza, kapvadja djoka ye résistance ila. Wanadamu wadjofanya à la comorienne wakentsi wapvatse mihono, watsodo, rende Asumani, bwana Asumani, arende djata, Mnyezi Mungu asenide haya. Sha raili ngasi pvanu, rinunku msi ngasi wakaidi, ngari dénoncer ze datani, mzifanya ngono, wo wapva wambita ko subuta rongoa, wapvano no, yende udjo ari pvala ngu vitsozo ando démagogie ndo ni bona ono konga rambula nao. Ono, wapvano no, na wao ndo wadjo we warongoleya. Ono, fakiri mrada binge ndao, ahibu kama haba shaitani. Adahaza, mwono juzi, Fahad, yafumwa. Hapvala, apvo ngaridjofanya za enquête yapvo zeno zila zihambisa. Ono, fakiri mrada binge ndao, mwono juzi Muslim, yafumwa. Hapvala, hamba ukaya, ila légitime défense. Ono, apvo ye mwana we hafupuho. Mnyezi Mungu mwono wani. Ono, leo tsasi. Kamtsu djifanyisa hazi. Hula Mirontsi, hula Saiba ni Tsandra ndo ho Muslim yao, edamu yahe yatriya. Ono, hula Maluzini, ndiho Fahadi, edamu yahe yatriya. Mnyezi Mungu hamtriani harimwa mbihanyo ka hata ila tere. Fahadi hakantsi Sonko pvala. Ngwendzo, harimwa daraja yukaya ngudjo sijini ye terrain ila. Na tsi la ila bahi. Kapvatsi djuha mtsudju, harimwa daraja ka wo mwana yakana mahaba ne équipe nationale. Yene daraja yende yaone équipe yadjiviwa. Yatsora lo hitswa dja uyafe, apvo Silence Radio, mdzadze wahe mwananyasi, hakaandza shelindi sha dahari hata ngudjoka msinde wahe. Ono. Eni makati yadjo hende sha ngwendo na ujudi wahe mwana hahe, watsona mbaro hama lila pula, tsoparuswa la teresi wadjau, Silence Radio, yo ngamremo ukoti, ngamdjiviwao, ngamfurahiyo, ngamwisoka la vie est belle, non. Ngarimwambiani uka zeno zila ngizo harimwa madjaufu ya moyo yahatru. Ono, eza hatru ndo ukaya rirundru mwe, Ahmad Agazo. Hadubu wa Ikoni ya rolo hitswa. Leo, El Arif, harendwe ndoro sha dahari nge Ulaya. Ono, ngamfikiro pvanu zeno zini ngatsi ngodjo kenda djau, kadna udjua zende djau. Ebe nge ngasina rôle yukaya. Risane wandzani wangu ikao ngamnidungao. Narijadidishe ze ndrongoo zinu, rike dju mwonesa, owanantsi, ba, edjo kaudjuha ya subuti dja pvanu, karamwela karamfikiri. Wala ikonseyi yatsizifikiri, yatsihadisiye na mndru, yatsidjo teshi wala. Oke mana zila za waswili daraja, ukaya leo Asumani tsola hasa harendewa, hatwa jaraha. Harimwa daraja ye duniya wadjuwa ka, onana mara. Ye duniya wadjuwa ka wanantsi wayivuze miyo. Hawata daraja, uka hatrilwa jaraha, wo mndru yambwa dictateur ulo yapvo djwambo djumwa ntsale komwa. Uru udhulumu wanantsi. Emana la uswili daraja ila ndapvo rilo pvanu. Rilo na shetikadi. Rirundru mwawe mwanantsi. Ritso urantsi uconscientiser mwanantsi. Yo nde rôle nkuu rilo nayo na ngaridjo hifanya karina huziya. Wandru kwadjudjuwa wariqualifier, wala wandru wadjuha moyo, wala wandru wala tswezi sabu, kapvatsi tabu. Itarehi ngedjo rihukumu mdzima ha mdzima. Itarehi ngerihukumu uka karitsonda zinu uka ye Komori ngendao. Komori sijini hayi ngezidi usiho wakasiri. Sina intérêt yukaya rihime rirundru mwa. Nge bidiyo nyi mafundi, fundi Said Abdillah, fundi Fardin, fundi Kabir, hanyu ntsi piya, mwaswilishe daraja yukaya nke djuma wonesa itafauti ya mwanadamu Islamu na mwanadamu kafiri. Kadjanikiwa ruhusa ya bendrabo. Harumwa daraja izo riona oze kweli ridjuwa, oze kweli ritso, kusudi watsodja pvanu watsodo wambe wa Komori ndrabo. Na wa identifier wandru wanu e dini yahawo. Djapvo raka hunu ratrilwa Sanjeni, rawaswilishiwa daraja ukaya, pvala Sambi pvola shiya, apvo Azali yakandza undre mba pvanu apvire, hata wa Komori, harumwa ze batani, zahe ushiya isha rizingamanya tsi ushiya. Ono, izo tsi nde za rizingamanya, si ngasi Ulaya karitsudjuwa we wanu wandru walio na dini ndri no warirumao. Nanga redomba pvaza zele reli pvaze lwaya, alhamdulillah, shukran lillah. Ono, apvo zadjoka urizingamanya tsi nda zila, hadjodjo akeshiya. Ono, mimi nikena ye dini yahangu nayi amini, ne madhhabi yahangu nayi amini, nifanye, na appliquer usilamu hangu na uamini, pvatsina ukana mpeshe. Ono, warenge zila, wo. Karitsudjuwa pvanu ngwaona dini nda ipvi. Epve ngenyi mafundi. Fundi Saidi Haruna huka udjumo habile ushiya wa Sambi. Huka udjumo habile ushiya wa Sambi. Leo tsase riwaswili daraja ukaya. E wanu ngwaona dini nda ipvi. E ngwa appliquer uhana mnadje wandzani wangu. Epve nge hata mpaka ndapvo ngasi masiwa ku. Rombo Mwenyezi Mungu. Rehondrane harumwa ipvindri sha saya, ndo utsashiya maghfira, owazee wahatru, watrende Mungu nawasamihi, mtsidi wazee usiku wa mahudu, mzee wahatru, Mbaye Mmadi Djabir, hafarikiana dunia, ngudjo dzihwa usiku wa mahudu, o zingo za sani, inshallah. Eni udjo kaya nge harumwa madjera, na nende, yende yalahe mzee wahatru ha mwiso, ukaya wo mzee ikao, mzee hakana courage haku, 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 hasa halawa duniani, omdji wa Batwa muparo haku, haku, omdji wa Nisi, mweshelee ukaya, mzee wahatru Mbaye Mmadi, ngena mna mwana wa Mwa Mahmud, ikao ngende nanyi iho Nisi, naye mrumishi haku, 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 heni mbapvi hanu rahadja, simhundra haka mongoni mwa wandazi walo yapvo, na monese mwananyasi, le turu lahahe hunu duniani, rahe djaka pvahe, zihale hale hizo adjo henda, apvaha mze wahe yahenda, sha yaoneswa turu, haula uka hotengweni hahe, monese mahaba, mombe mze wahe dua, mke wadzima, epole harumwa daraja ukaya, e mwananyasi yaile ukaya, pvanu hukana mwonde heli ndo ukaya, redo djusiliana, rezembi reze ndjema, pvenge Mungu djo djeliya, redo djusiliana heze ndjema, zembi zido kambaire, o shikomori, badala ya heze ndjema, bi idhnillahi al-karim. Pvenge hata mpaka ndapvo, alimnikoni, tosa na salam, Mwenyezi Mungu nadjeliye, rilale, ridjuwe ha unono, bi idhnillahi al-karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Amina sujet samahani ndjo kandza niyambe, sha iyo ngamdjo ipanga, après ya live tsiyo djo fanyiwa ngamdjo ndjia, inshallah.